tini hingke ang nogo pai sok paijak nirnai de nongma kana amo hingke ama srongno kotal tang tongmani hingke nayani paimani mo te kaisa chini parcel bo haino sok pai tini hingke nai tong bini rok toma sok pai ano nailaioni simani hingke bahai ke ang nogo fatsa tangi sogoi ka abo naiwani hingke puila ni siming video no manai haya diba hingke faidi chang puila ni siming bahai bai ke ang nogo pai kanai. So hello everyone, ang Res Manjamatia joto ani YouTube family rok no ang tewi salam soga ni kotal video o hingke faidi tini ke ang thang tongo studio o boro studio thang tong ang sanai rok no bo hingke ano nogo oro tungui thangai pai ha nogo hingke faidi ang bo studio thang tong Sound Slab studio nai di joto no Dada. Kedeman pore bon studio tini. Leng satung tung mani. Rosa mo hingke paijak si jeng mixing rok khailai utini hingke bono ro kaisa ni rosa jang ni botong hingke bono rosa wan phaimani hingke hor bo ong paila ha hingke ba ang te so malia video khlai malia aro monak la ha ani recording paite monak la ha bon bangai ang ni rok no kwbangma video rok oro khaimalia hingke je rosa mung rosa phaimani ni rok bwskang ya phano o year ro no nuknai rwchapmung hingke kha khaibani rok ano loge ronai chubachu khainai noni hanjamung rowui hingke faide jeng tabo kaisa parcel sok phaimani kholoklai tongo bono kholok dihi humansi khulok maya boni naidi kholok jangnai rok se hamani betra rok bai si khologoi tongsu kenchina hodi humansi kenchina haya hingke bo kholok sithing je palma khapano kholok ralang sithing faide jeng tongma sok phainai leinai. Ina rok buji kana tabo hingke ne light mo kaisa ring light jeng dugan ni kaisa kasuka mo tabo katal je sokhan correction sok phaio jeng sapta oro nai hitong tonglaiwe ke naidi boyang check khai nai tongo bahai light rok kahade sok phai ka hayanda sok pai hingke return rok wan nangnai bahai ke haya diba hingke tabo hingke jeng mo kaisa jaga o thanglai susoni nogo songotra ro nai hingke aro jaga o mai chalai jeng sok phailai laha aro jaga o mai rok bo chabai laha hingke current bo kwrui light monakma wngjak hingke nogo thanglai sinai jeng tabok hingke jeng nogo sok phailai laha ani nogo chini para o se hingke ba hingke tabuk jeng thulai sinai hor bo wngha ba hingke monak mang tongha light bo rolia thui tongmani hingke bono kisa light rodin samani roha ulo light jeng rok bo nukliya hingke jotono hor kaham hingke khana phuaio teisa ni rok bai malai sinai ta kok sa sinai khana phuaio. Good morning jotono no tabo hingke ailaha omo hingke ani achaima nok mane ani ama baba ni nok hingke yang oro no ang torui logoi thango hingke amani kokya rok akorok kwbangma kaijak tongo hingke norok nukma khana oro it gura rok akorok kwbangma tamani hingke borok nok chenglai tongo ta amachi rok nok tangani nok chenglai tongo hingke ani buphaiyong masa tongkho bele hingke boni bo ulo salo nukhung nogo bwrui rok phano sok phainai hingke nog rok leta peta khe tongya hai bleng hingke nog rok tangani chenglai o tabuk sijang jeng hayama khe tonglaijak jamani je chongtui chuya borok bo tangani he nog chenglaijak amos rok bo hingke naidini rok nukma khana hingke yang hingke chini agini nog omo khe barenda pura tin bai khogoi roi laha ta ha ni nog ta ha kutha nog age tongmani nog hingke naidi phai siri siri kisa khor ongkhong tongo tamo khe ang wok no kisa nainai thang tongo ani wok ama ri tongo ta chini parale motai rok tongo hingke ma riya hingke tabuk to motai thangha ama talang thangnai khe talang thang siri tongo hapono khajaknai rok kwrui chini nogo hingke no boni bangui talang liya ta hingke baba bono ang ada ronai himansi ano nong rungya khanai hiho mane daily borok charwai obas bele bahai ke bwsuk o jom bon bangui ang kongra yangjak si
Hingke dorma sing tonglang kha hingke ang Duri haman deh. puilapra ang kogrok saja hamalya phai siri siri bukung kuphung jak hingke edit khaibrok si saimaro se nahi ma khaila ha hingke bahari rok buji tongkhana ni kok no khanawi ni kongrai wngpaila ha sari miapro sari kwsak kwsak thanda rok bo nungrojak ha hingke ba mo hingke ni ani wok bo tabok bohok kotong tong ta hingke cheng bohok to cheng tong ha hingke bono ang buffer rogo sasinai ta mangke si kambuk sungnai hi si kambuk khikrok tani hi ama sawa no hingke tabo hingke chung mairok chabai akorogoi nogo thanglai sinai hi wngkha ha ama nairok tongo thangrok hoso muchukjak no ang waisa waisa nogo paikhe ang kwdwng rok tongmaya boni mangi rok hono muchungjaya wngwi bo thangani mang sawi hong wngkha baba edit gora khoi tong ma lainai next video o.